Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tibweretsereni kulankhula kwa bambo Nthiravumbwe. Iwowa akulankhula mosapota chipani cha United Democratic Front, UDF, ponena kuti anzathu a chipani cha Democratic Progressive, DPP, ndi anthu akuba ndipo kubako adayambira kalekale ali wana. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti kodi a Nthiravumbwe nkhani imeneyi ayimaliza bwanji, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ya, tikulandireni okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli chigawo cha siku la lero. Lero ndi lachitatu limene timapezekanso pompaja ndithu pa nkhani za utiravumbwe, komanso pa nkhani za phwamwamwa, komanso pa nkhani za kathithi. Ayi ndithu, tabweranso siku lake lachitatu limene timakumbusana nkhani ziwiri zitatu pa nkhani zakasakaniza. Osayiwala kuti ndine mweuja Tiravumbwe pa mtengo wa mlambi pusa magwera machini omanga ndi mawaya chisomba mbande chimapanga chisochi zake pa ground, ndipo mpaja pamalawi kasakaniza, komanso pamalawi msanguluso, komanso pamalawi chilungamo family group, komanso kuzukuta malawi chilungamo, komanso mafulamu osiyanasiyana mmenemo timapezeka chilikati pwiti kuyenda ndi Amalawi. Chinthu choyamba, tikupaseni moni chigawo chakumpoto, komanso chigawo chapakati, chigawo chakumwera, komanso nonse amene muli kunja kwa dziko la Malawi, azimayi ndi azibambo, makhomuledi, komanso kugwira ntchito za boma, komanso nonse amene mumaunikira dziko la Malawi. Tiyambe ndikumakumbusa Amalawi amene safuna kumva. Ine pokhapo ndiye sindimachoka chifukwa china kuti unkhutukumve wa Malawi kuchokera Sanja ndi Chitipa kapena zigawo zonse zosiyanasiyana umene sumafuna kumva ndi umene uzikhala kumazipwetekesa, chifukwa chonena kuti kholo likakulangiza kuti njira imene ukufuna kudusayi, anthu akala nkadusa njira imeneyi koma amakumana ndi mavuto, koma tasintha kudusa njira inayi imene tikudusa lero lino kuti tikhale pa utendere, anaja kumachita makani. Anthu akale akakulangiza nsewu kuti nsewu uwu umene timayenda kalewu unalima ndi ng'ombe, koma chifukwa chobwera anthu ena osatinyengeza ndi kupha nsewu umene unkadusa ng'ombe, tiyeni koma tipange izi, chifukwa chake mukuona kuti lero lino tikungovulala. Chifukwa chake lero lino ngakhale anthuwa kusamva ndi kumene kukwapwetekesa kwambiri ku dziko la Malawi. Ndikukhulupirira kuona kuti dzulo ntatulusa VN ndidayikamonso timawu tinatake mmenemo timene anthu ena anatha kutimvesesa, ngakhale anthu ena sanatimvesese, chifukwa tinkayankhula momveka bwino kunena kuti lero lino dziko la Malawi pamene timasankha atsogoleri amakhala kuti akuluakulu a mipingo amene anatumizidwa muziwanda za uzimu woti azilalikira mawu a Mulungu ndi amene akumayika nzeru mwa anthu, kuchosa nzeru zawo anthuwo zachibadidwe zimene akhoza kumasankha munthu amene akumufuna posazera zipembedzo kapena posazera pandale. Nazayankhula zimenezo chifukwa ine ndemwe amene tikuziona, chifukwa chonena kuti timawasiyanisa anthu amene amapanga za mipingo, za ndale sapanga. Koma tikhoza kuona kuona kuti chichokereni chipani cha UDF pamene tidayamba kuona kuti amipingo amayamba kupanga za ndale pamenepo. Ndiye dzulo lija ndinazayankhula momveka bwinobwino kuona kuti pazibusa ndi mashehe amene amalowera ndale kusiya za Mulungu ndi amene amasokoneza nzeru za anthu zachibadidwe ndi kumamveka nzeru za usatana zimene iwowo zimene adavala, chifukwa ziwanda zimene akuyendera azibusa ndi mashehe kuwasokoneza anthu, akuapungulira anthu amene ali wosamva, ndi amene tikuyenda nawo lero lino kumasankha maboma amene akumatisausa mtendere ku dziko la Malawi. Chifukwa ndimakumbukira nthawi imene timathamangitsa Professor Arthur Mutharika amene anatibweresera udani pa dziko la Malawi, chifukwa tikamapanga udani kapena tikamakamba nkhani zokhudzana udani, udani umene anatibweresera iwowo kusalemekezana kapena kunyozesa kwambiri mitundu ina mu nthawi ya ulamuliro wa DPP. Inuyo mukudziwa bwino lomwe kuona kuti udani umene udayambika ku Malawi amene adazala ndi a DPP, udani umene udayambika kupanga tsankho ku Malawi amene adazala ndi a DPP, udani umene adayambisa kuzala zinthu zotina kuti tizikumbana mitundu amene adachiyamba ndi a DPP. Zimenezo wina aliyense amaziwa. Chifukwa chake muzaonesese munthu amene samamva Amabakira nyasi ngati zimenezi. Chifukwa chake tinkabwera poyera kukufotokozani nuna kuti ifeyo anthu amene timakhala ndi nzeru zofuna kusintha ulamuliro wa sankho, koma chifukwa choti pali asatana ena amene amanamizira kuti tazibusa, mafulofeti, mashehe, ndi amabwera kuzatika nzeru za ziwanda zawo zija kuti ife tiwasatire iwo ajawo. Ndi chifukwa chake tinamva kunena kuti mabuku amanena kuti mukazamuona munthu wolungama akugwira ntchito ya Mulungu, munthu amene amazondedwa. Ndi chifukwa chake lero lino dziko la Malawi timafuna kumadana ndi chipani cha UDF, timafuna kumadana ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF, timafuna kumadana ndi mtsogoleri amene ali Atupele Muluzi chifukwa cha chilungamo chake. Zomwe zija m'mabuku muja tikakaona timakazipeza kunena kuti ngakhale Yesu Khristu mmene ankayenda m'zipululu amakhala akumagendedwa, kumatosedwa chifukwa chogwira ntchito chilungamo. Ndiye lero lino timasindikiza Amalawi tili pasogolo kumusogoza satana, satana kumatikwera ife mmapewa. Ndi chifukwa chake mukaona kunena kuti titathamangiza Professor Adam Mutharika chipani cha DPP chifukwa choti ankachita nkhwizi, chifukwa choti ankachita sankho, chifukwa choti sankamva zochita za anthu, zofuna za anthu, ndiye tinabweretsa Lazarus McCarthy Chakwera kudzera mu Tonse Alliance mu zipani 9. Anthu mamiliyoni mamiliyoni kudana ndi ulamuliro umene udali wa sankho. Ndiye tidalowetsa MCP imene yatidyesanso matopeso, imene yatizunzanso mu 5 years yomweyi. Komatu kunavumbulukanso azibusa omwe aja, mashehe omwe aja, kunena kuti iyayi, Chakwera ali bwino, ye kutele kutele, Chakwera ali bwino chifukwa choti akususa nawo mmene muja. Koma anthu eni amene adakanaso kuwayikanso nzeru ndi anathamanganso azibusa kuona kuti iyayi, koma pamene tikupita pa 16 papa, tiyeni tiyang'aneni soni bolani yemwe uja amene woti tidamuthamangisa nthawi ija. Kwati zati Amalawi kumayendera nzeru zoti azibwera kumasatilatikira ife ngati amene tilibe ngati nzeru. Timaganiza bwanji ngati ife Amalawi? Womwewo anatiuza kuti DPP ndiyoyipa, DPP ndi yasankho, DPP ikulembana ntchito pachibale, DPP imene yoti simamva, tiyeni tikavoteni Tonse Alliance ya zipani zitatuzi. Tiye tidapitanso ku Tonse Alliance yomwe ija, kumene kuja atizuza, abweranso omwe aja kutithamangiranso chifukwa choti ife taona kudula kwa katundu mitengo, kumati bora ndi Professor Adam Mutharika moja, ndi asatiranso omwe ajaso kuti ativekazo nzeru za uchigoba kuti tivotera amenewo. Lero lino ndiye mwaziona mmene zikuyendera. Amalawi, Nsanje ndi Chitipa, lero lino mmene zikuyendera ndiye mwaziona. Ndiye ife tikubwera molungama kunena kuti tiyeni tisate njira imene ife Amalawi anationesa makolo athu, chifukwa tikudziwa mu nthawi imene tikakumana ndi mavuto a Malawi Congress Party, amene sanali wothesa mavuto amenewa, amene tidawathamangisa, amene amabweresa mavuto ozala ngati anthu a DPP. Chifukwa tu ine za DPP ndiye sindimazidziwa, ngakhale kuti ndifufuze mu history, mu mbiri ya DPP, ikhoza kundivuta kuti ndikhoza kuyiyambira bwanji. Kaya mwina ana amene akubadwawo ndi amene mwina akhoza kukhala ndi history pamene akubadwa akuona kuti akuti kuli DPP. Koma ngati ena afe amene tidaona kuchokera mu Malawi Congress Party imene nkazuzira, pamene nkabwera UDF ikupanga mphanje, ikulima, ikusosa, kuyambira pososa, inu tikhoza kukamba bwanji apa pa nkhani zake? Ndiye tiyeni ife Amalawi tikamayankhula kunena kuti njira yowala ndi chipani cha UDF, njira yopulumutsa mtundu wa Malawi ndi chipani cha UDF, ndi chimene chimakhala mopanda sankho, chimene chimagwira ntchito kuyanjanisa mitundu ina iliyonse, zipembedzo, china chilichonse, popanda kukumbana mtundu, ndi chipani cha UDF chokhachi. Ndiye tikapita kwa Atupele Muluzi, udani umene umazalidwa pakati pa zipani zinazi chifukwa choti Atupele Muluzi kuba samaba, chifukwa choti analeredwa ndi makolo ake amene ankamulangiza kumuwuza kuti ichi choyipa, ichi choyipa. Sodo anzathuwa tikuwaona, achina Professor Adam Mutharikawa, achina Chakwerawa, adayambira kuba ali ana m'miphika ya azimayi yawo. Chifukwa chake atakulaso pano, chifukwa chake akumakhala ndi ukadaulo wakuba. Atupele sanaphunzitsidwe ntchito zimenezi. Anthu lero lino amene tikuwayimbira m'manjawa, kaya azibusa kaya mashehe, ndi anthu oti akula akuvuula ndithu mbawala za mumpoto, eh? Kumaba. Ndiye mukhala ndenu mugeza kuti ngakhale ataphunzira nkaumoyo kakuba sangasiye. Ndi Atupele Muluzi sadakule umoyo womasololasola kuyambira m'miphikamo ayi. Amene tikuwaona lero linowa kuti anthu akumayimbira m'manja mbava kuti zilamulira kuziko ndi anthu amene adakula ndi kusololasola m'miphika ya amayi awo, kupita kokasuma pobwera ana ndiwo akhwasula, kukafunira ufa kumaganyu pobwera ndiwo akhwasula. Ndi zimene tikuziona lero lino, ulamuliro umene tikamakamba kuti kumene akutisusa lero lino a Professor Mutharika, tiye tizikambanso kuti bulaninso na Chakwera. Nanga simbava? Nthawi imene sitinkadziwa kuti Chakwera ndi wosaba, dakamuona atalowa mboma kuti munthu uyuso ndi mbava. Mukuona? Ndiye tiyeni Amalawi, anthuwa akamatiyendesera boma kumatisankhira, zosatira zake ndi zimenezi. Lero lino Mmalawi akulira nkhani za mafuta agalimoto amene amalira mu nthawi ya Chakwera. Lero lino Mmalawi akulira ndi nkhani za mitengo, mitengo imene ankayilira mu nthawi ya Chakwera. Lero lino Mmalawi akulira nkhani za nkhaza, nkhaza zimene ankaziona mu ulamuliro wa Chakwera omwewo. Ine ndidayankhulapo mmambuyo muchaona kuti aChakwera chimene chingachose mboma chifukwa chakusamva, chifukwa cholekerera. Lero linonso Professor Arthur Peter Mutharika sitinganena kuti pamene asadzachoke mboma, koma term yake pamene kumalizika chonchi, anthu azangokwasira mabala kuna kuti iyinso ndiye simamvanso, chifukwa asiya malonjezo amene iwo aja ankawalonjeza Amalawi. Pano pali kalikiliki zomasaka anthu, ali pakalikiliki zomasaka anthu, sakufuna kuthesa mavuto amene iwo aja ankawaona ali kunja kwa boma, ngati mmene adapangira Chakwera. Chakwera anazayiwala, malo mothesa mavuto anakangalika ndi kuba ndalama za boma. Ndiye sono awa akangalika ndi kufuna kumamanga anthu asadayambe kukoza zinthu, chifukwa zinthu sizingakozedwe ulo anthu omwe tamanga bwanji, chifukwa anthu eneka kuamangawo ndi amene anasegulidwa milandu imene ankafufuza ngati mu nthawi ya Malawi Congress Party, ndi amene mwapasa maudindo aja. What is that limene mukupanga apa? Mukupanga zotani? Ndiye ife Amalawi tikamakuuza nena kuti munthu sungatheke kulumba mkozo ukaponda manyi, ndi zimene tapanga yapapa. Kulumba mkozo ochoka ku MCP ndi ukaponda manyi ku DPP, ndi zimene zaoneka pano. Ndi ukatenga munthu amene woti experience yake yatha, kukatenga munthu amene woti sangatiyendesere bwinobwino ziko, nzeru zawo zafika kalekale. Chifukwa chake pakumabwera zina lona kuti ulamuliro wa ulendo uno wa 2025 mpaka na 2030, ngati kungakhale kofika, tizikhala tikulamulidwa ndi munthu amene ali moyo wake wochita kuphuluphutaphuluphuta, moyo wake woyendera majakisoni, moyo wake woyendera mapilisi, kapena mphamvu zoyendera majakisoni, kapena mphamvu zoyendera mapilisi. Mawu anchilomwe ndi kulukuta moyo. Inu, kulukuta moyo amatanthauza chiyani? Munthu ukuphupaphupha ndi moyo, eh? Ndiye ife Amalawi ndikachita mistake, tinkaona ngati zimene tinkaziona kapena kuchokera mu 2018, mu 2019. What is that? Malawi kudana ndi munthu amene woti angate kutithandiza mu dziko la Malawi. Ndi chifukwa chake Atupele Muluzi amakana zinthu zopusa, kumalonjeza anthu zimene zoti sangazakwanitse kuzachita. Yambani kumaphunzira ndale, kuyambani kumaphunzira kuzindikira kwa nzeru kwa munthu akamayankhula. Chifukwa chake Atupele Muluzi amakana kumulonjeza Mmalawi, koma kusintha kokha kumene amayenereka kuti atasintha ndi kumene akhoza kukwanisa mmene amakambira muja. Koma sangabwere kumawuza kuti, "Eh, ine ndikazangolowa mboma e matumba folofolo e mwakuti mwakuti." What is that? Tupele Muluzi ankayankhula mopeka bwino kuti ine kungolowa mboma, chipani chake cha UDF, zonse zimene zinkayendesera chipani cha UDF zidakali mchimake, zidakali m'malo mwake. Kulowa mboma, sukulu ya primary zakhala yakulere, sanakambe za secondary, Ma starter pack kangachepe poyambira ndizakhala ndikumapereka, sanakambe za matumba folofolo. Masafu azakhala ndithu akumenda bwinobwino, sanakambe zimene anthu ene zimene anazi. Koma chifukwa chona kuti ife Amalawi sitimafuna kumumvesesa munthu ndi kuzindikira ndi kukhala ndi mkutukupe kusamba. Lero lino nkhalamba ija ndimene tayika mbomayi. Lero lino nkhalamba ija ndimene mukuiona mmene ikuzunzira anthu. Soka ndilonso nawenso wa MCP wosamva, tikukuuza una kuti ngati ukufuna kusintha boma, usasindire pa DPP. Koma kusamva kwako ndi nkhwizi, m'bale wanga, matopa aja unkazolacho makakha panthu, ukamvalira kundende. Lero ndi zimenezi. Ife a UDF tingokhala phee kumangoyang'anira nkhondoyi, kuti nkhondo ikathera kuti. Kuwuzidwa nkumauzidwa kuti ife tikangolowa mboma tikuthana ndi anthu achichewa pa Central Region, koma ndimakatenga voto makavotera DPP. Ife sitikuthandizirani zimene zikaya muzipanga ma demo, muzipanga nokha. Ine sindimabwera pano kumadzamemesa nkhani za ma demo. Zinthu izizi mwatokosa dala pa mkolokolo a DPP wa, mwatokosa dala pa mkolokolo a DPP wa. Ndenu mogeza kuti achina achisalewa akuona ni diso lakuthwa, achina Solemani panopa akuti kaya aya nda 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 uje nda speaker pa, eh? Inuyo, inu a MCP, mupeza mpata pamene azimaliza zazikwanja izi mukamakasusa uko. Ndiye kuti ndalama zonse zimene azikuganizani kuti munaba, zimene zoti inu munakanika kuamanga anthu a DPP, ndi amene mungavale unyolo ndinu. Ndiye samalisisani. Ife tikamakuwuzani kuti muzisatira njira yowongoka, kusatira chipani cha mtendere, kusatira chipani cha democracy, kusatira chipani cha fuko cha dziko la Malawi chimene chinabweresa utendere woyanjanisa anthu ngati chipani cha UDF. Koma tisadane chifukwa chona kuti amayimira Atupele Muluzi, chifukwa choti alibe mbiri yosaba, ayi. Ulo patavuta patatani. Ife sitingasekelele kuti iye uja azaveke mbiri yakuba, azaveke ndi mabelo mthumba, azaveke ndi macorruption. Ife sitingafune zimenezozo. Ndiye kuli bwino pamenepo azingokhalabe chonchi chimene akukhala muchonchi, chifukwa chonena kuti zinthu zonse zimene zikhoza kukapindulira, zikhoza kukapindulira kumwamba, kusiyana ndi zapaziko pano zoona kuti tizidandaula ngati mene akadandaula, ngati malemu amene anazapangira muja, malemu a Bingu Mutharika, iye kuba chipani, iye kutile kutele. Zimene zichitika mayankhula lero lino, ichakuja zimakhalabenso sikumuguzanso kuzimu kwakeko kuti anthu tupaziko lapansi panasiya mbiri. Fwa iye uja sanasiye mbiri ya ulamuliro wabwino ayi, koma anasiya mbiri yoyipa kuna kuti ni munthu wakuba chipani, ndi munthu amene anamuzuza munthu amene anampangira zinthu zabwino, eh? Chimodzimodzi ngati munthu makolo kukubala, nkukulera, kuzakula, kumakayambaso makamenyaso makoloso. Ndi zimenenso anasapangaso ndani kodi? Malemu Bingu Mutharika. A UDF nkumuchapa, nkumusukuluza, nkumpeka matewera, ndikumpanga chani. Zosatira zake ngukathawa makolo aja, kuyambaso kumazuzaso. Simungapeza utendere mulamuliro wanu inuyo. Ndiye lero lino talowesaso nkhalamba imene yoti idalamulira, nkuithamangisa, nkuibwerezaso. Inu muganiza kuti makona wonse adakali bwino? Inu muganiza kuti makona wonse adakali bwino? Lero lino anthu akamavutika, anthu akamati katundu akukwera mtengo, akumati cha akuti boma mwapezamo momuli cha, Inu munamuona president kapena dziko kapena boma likumalowa kumakapeza mabibi mboma? Zomwezonso zimene ankayankhula anthu a MCP, tapeza a DPP ataba, ife tikuvutika nankukoza zimenezi, nawonso alowanso mbomaso chimodzimodzi akwambaso zomwezo. What is that in Malawi? Tizingokhalabe Malawi amodzi kukhauka. Koma ife tinkakuuzani kuti kusankha atsogoleri amene ali ndi mbiri zakuba, musayembekezere kusintha dziko. Ife kulankhula nkumayankhula izizi, ndiye muzimalize, muzimwe, muzione, koma musayembekezere kusintha china chilichonse. Pano pa shuga anafika 6000 chakuti, ndi akusisirani ka 150 kuzafika pa 5850. Pamene akulowa mboma shuga anali pa 3600 chakuti. Ndiye muziziona nokha una kuti kodi ife timene ndikayankhula muja munthu ayachakwera kuna kuti inu mwakweza katundu, kodi mukwanisa kusisa kuzafika pamene munapezera DPP aja? Koma zidakanika, zidayima pompo. Ndi awaso alowa boma, akwezanso katundu, kodi asisa kuzafika pamene adasila achakwera muja? Tikamakuwuzani kuti boma la DPP nalonso lidigulisa chiphwisi ndi manja ngati mene adapangira MCP kutigulitsanso chiphwisi ndi manja. Anthu wanda anakamozi samalisisana Malawi, mukamafuna kumayang'ana asogoleriwo, sitikuziwa kuti kaya munkakonda chipani, kaya munkafuna munthu, koma atunde munafuna mavuto. Musayembekezere zabwino zimene mukhoza kulandira ku DPP, musayembekezere zokoma zimene mukhoza kulandira ku DPP. Palibe, palibe kusintha chimene chingachite. Lero lino akukuzani kuti ayi, mafuta avuta ye chifukwa ye ku Tanzania ye zipolowe zomwe zichankakamba zija, nawonso achakwera kuti ayi, talowa bomapo, ye nkhondo Ukraine, ye mwakuti Russia, chimodzimodzi. Ife tidakuwuzani kuti anthu awa alibe maubale amene akhoza kuthandiza. Mafuta atu amapezeka atu mayiko achisilamu. Kuti tikuwuzeni inu mbuzi za anthu inu amene mangosapota zinthu zosadziwika, inu amene mmadana ndi mtundu wa chisilamu, mafuta kumene kumapezeka ndi mayiko achisilamu. Mwafunsa ndawo South Africa ku, simuzamuona akunyoza dziko la chisilamu, palibe, eh? Koma inu makavota kuti iye achipabwatu mwakuti. Ndiye palibe njira ina iliyonse imene yoti mukhoza kuipeza Malawi kuja yolungama, kukhala ngambwingambwi nkuzakhala ngati mu nthawi ya Joyce Banda aja. Joyce Banda aja amapita ku chalichi ndi Khristu, eh? Komano pamene anali mtsogoleri muja samasiyana ndi chijabu chija kuti atithandizidwa, eh? Ndiye ife lero ino tinadana tili Atupele Muluzi. Muyembekezere zokhoma kumalayiko kutuwa mbu, muona ulamuliro wake ndi umene wa Profesa Mutharika. Chimanga ndi akugalani chowola, yembekezerani zimenezo, ndiye muziona munya fwi. Nkhalamba yanu ijayo, nkulukuta moyo umene ijayo ikukusendani posasendapo. Anthu osasamba inu, zisilu za anthu osamba, mbuzi za anthu.